So, for today's video, samahan nyo ko as palat na asawa. So, ayan nga, good morning, mga Dars, no? So, every morning, ganyan kami, Dars, no? Yan, konting lambingan pag kaming mag-asawa. Actually, everyday routine na namin yan. Tapos, syempre, hindi kami dapat masaya, kasama dapat yung anak namin dyan. Wa, guys, atin keng anak. O, itay bulak ku na ing awang, ne? Bata milako ta pangapalat. So, kayari na nita, guys, yan, lawen yu ke lupa, mag-hello ke pa ken. O, ngeni kaya nita, nilwal ku king dalan, Diyos ko, mumuran pala. E aku pamipas, no, minta ku pa king gulut, mumuran mu naman pala. O, kaya na nita, guys, syempre, bayu ta magpalat-palat, kailangan ta pang sumangkap kape. Bakanta migising tamu at medyo maging functional ta ngening aldo ngeni, ne? So, umpisan taya king pamanyangkap kape, bakanta migising la ning kanakung butul-butul, ne, guys? O, yan, mga kapalat, lawen yu ku na, o pa talagang kapalatan, maski kapilan. Syempre, kayari na niyan, kaya me singkap, kebig nga ning kape, mayumu ampong nanu-nanu. O, yan, igogo me, bakanta manyaman ya, o, di ba? O, takman ne pa, o, mepali ya. O, kaya na pa talaga, me kapalat talaga ning tau ngeni, lawen me, miglaku pamuta, tsaka pamigmuni-muni. Pero actually, aku talaga magmuni-muni ken, e. King oras kasi ngayan, Dars, ay mimisip na ku naman, king aldo-aldo gewa na ning Apung Ginu, bala nang abak, talagang ining problema ku, ne. Isipan ku na, nanu naman ing pabakal ku king kanakung asawa, king kanakung makal a esposo, Diyos ko, lang pipiu ke pa ing kape, talagang mimisip ku, ne. Bilang inda talaga pung talasawa ka, ne, talagang kaya bakanta medyo pasno na ku man, o, yan nilwal ning asawa, kitnang kenang buri nang ulam, Diyos ko, ala ya naman balu kanu ngeni, o, yan, nanu ya. Nanu ba talaga? Bakanta e na ku magkasakit maglutu, kasakit mimisip. At anya pin nga ba naman kung ala yang balung isaup. Ay, Diyos ko, migdesisyon na ku, men. Lawe na ku king ref keni nung nanu magsilbi. O, ita ikit ku nanu ing ikit ku. Diyos ko, hulaan me nung nanu ing ikit ku, kalam ba ku mangalkal ken. Diyos ko, balamu talaga aku kalkalam. Pero bandang tauli, oy, nina, apagdesisyonan ku ne. Ayan ing ikit ku, hulaan me nanu ya. Ampalaya ya, o, ya kaya nya kamatis, nya tane reng ebung kamatis, ampong sibuyas. Nanu ya nung sinabi na, sibuyas, kamatis, ampong kamatis, tsaka sibuyas. Diyos ko, kakatak mu, ne? Basta kaya mu nya, lako mu nya, butul yan, bakanta mangadalas na ka. O, yan pin gewa ku na, pinaglako ke pa, butul ing ampalaya bayu ke gilyan, ne? Pero syempre, abang magobra tamu, dapat masaya tamu rin, apli ta dapat magkwentu, matay ta makaing paramdaman ning pagal. So, abang manena yaloy, o, yan ku tsismisan ke pa nung nanu, Diyos ko, nanu planu na king aldo ngayan, nung nanu kayang isipan na, nanu-nanu mu, ne? Oy, tala mu, king kakananu-nanu ku, le, me akwa nang magigiling ampalaya, ne? Pero king pamangiling ampalaya, Diyos ko, lalawen yu naman rugu, abang makipagkwentu kayu, baka pota raw, king kakagiling, e wa pansinan ing daliri yu ning kekayung agali, ne? So, pendalas ke pin ing pamangiling kung ampalaya, uling king oras a sabi nang ala, Diyos ko, berle oras na. Diyos ko, kasalanan ku na naman yan pag me-late yan, e. Pero, Diyos ko, o, yan, pendalas ke pin man ing ampalaya, pero anggang mangadalas ku ken, syempre, lalawen ke pa mu rin pamangili ku. Kaya rin kailangan ampalaya, ing sibuyas naman, o. Abang sigigili ka sibuyas, Diyos ko, ya kagagaga, ne? O, yan, basta sasabi ka, basta ya kagagaga. Pangilyan mu nang pangilyan sibuyas. Syempre, bakanta mayari ing sibuyas, o, yan, nilele taya, kaya kasunod na nita, ing kekatamung bawang naman. O, ing bawang, wa tamu aduang kagili. Syempre, potang pamangiling bawang, kailangan yang pukpukan bayang mangalaso, Dars. O, yan, e, mga kapalat, lawen ye. Ing kanakung bawang buo na buo, talagang dikdak ya mu. O, ngeni sinud ku naman ing kayang tokwa, ne? Actually, ing tokwa ngeni, nung ikit mu muna kung vlog, tagan ya yan, sayang naman nung e taya pakinabangan, no? Syempre, atin tamu ring kamatis, ing kekatang kamatis, magdili-dili ya mu, kaya pakaingatan tayang pamangili. O, yan ang yang ready ku na, o, yan, ready ne, ne? So, nung tapos mu yan, syempre, maggisa ta na. Pero amu, siguru magduda kayu, manakit tala ning cellphone. E ku mag-alala, ing asawa ku yang tatalang kanyan. Syempre, sabi ku kaya, kapag vlogger ka, dapat panindigan da, dapat atin kung assistant. E ku pwedeng yaku mu. O, syempre, abang sasabi ku ne, gisa ku ne, kebig ku ne ing sibuyas, kaya rin ta kebig ku ne ing bawang. Syempre, pigogo-gogo me, kunwari, le, me, uling me ke pengili. O, ita pin, uling e ke pengili ing bawang, o, ina, kapag kasakit, kadagul na, ikaw ba, malang keng paglatyan. Kaya na nita, peburen ku ne pin, matutal yan, pisang pagili. Sinud ku ne ing kamatis, yan ba, ing medyo malasung bagya, tsaka yung, pota kay kasi, lalo yung magreklamo niya. O, ba, ikaw na pota magisa ku ing kamatis, o, te, nakakaibuo ya pa rin kanu. O, Diyos ko, nanu rugu gagawa ku, nung e bisang palaso ing kamatis, napakarok ku na marugu ata ugali, nung ing kamatis, lasawang ke, di ba, bala maging murderer na ku man. O, kaya ta sinud ku nita tagan a tokwang paborito tamu, ne? Kaya dili nang kaya naman bago. Tutu, actually, buri na dapat niyan ibe ya, e. O, neng tang ibe, mawala ya. Diyos ko, seli ku neng inda ku. Pag pa naman minyali ku ing inda ku, talagang e mu ne akit. O, kaya rin na nita, ku ne da, o, ne, ku ne makaisa-sa tang kanakung ibe, ne? Kebig ku ne peka main dish tamu, ing ampalaya. O, yan, sabi da kasi ring makadupot, ano, maglutu kang alaga, tapalya. Dapat kanu, e me makaing pigogo-gogo, kaya nang gewa ku, oy, ita pin, tikpan ke, tsaka ku migbalik, tsaka ke mu belikan kape, ku masunurin kung anak ku. Syempre, dapat potang makatu, dapat sutuk keng tala. Tsaka ke mu pikukuskus bagya ing lamesa, ne? Kaya nang ta belikan ke, o, syempre, balik tamu king pangapalat, mimisip kunwari, abang palambutan yu itang ampalaya. Malapu mu talaga, bakit pa ing palambutan tamu, ne? Pero tutu na niyan, Diyos ko, malisos na ku uling oras na talagang malilate na bagya yalo. Kaya kailangan tayung pandalasan. Potang kay kasi, oy, ta sinilip keng bagya. Oy, ta medyo okay ne. Anyang medyo ikit kung okay ne. Ay, Diyos ko, mipas nong bagya. Siguru mitagal ne man king oras a mama ku ne yalo, ya ku makanya. Pero ita, pero abang manaya, karugkal ta manga ditang bagya, muni. keni. Pero bakit e ta mayrat, ha? Lawen tayung pasibayu. O, ita. Sa tingin ku naman lutu ya, pero ampala, atin kung akalingwan, ing ebun pala, Diyos ko, rugu. Makananu ya maging lagat ninung ala ing ebun, o, ita, penagal ke, abang, Diyos ko, yalo, itsu king gulu ku, talaga maliswas ne, o, ita, pigogo ke, pero ada pin e me makain gogo ku, pero taba, megmakulit na ku naman, ginogo ke, pag mapait ya ini, yalo, sorry, pasensya na, ne. Apu ku, Diyos ko, patawaran mu nung e ke sinundan itang kekang penabilin. Pero, po, ditak ke talaga ing pamagogo, kaya na talikuan ku ne, ne. Paling kang pamana nang apu ku, dapat kanu pota maglagat kang apalya, dapat di naman ditak kayaslam. Ditak keng trick, pata kanu e agad babangnas. Wa nga naman, kasi king maranu na pamaglutu, tapos pota ne pang kaugtan kanan, baka pota pin mabangnas ya, sayang ing ampalaya, nung mabangnas ya, Diyos ko, kapagal ke pang inisip abak, ne? At ita pin, sa wakas, Diyos ko, meyari-yari, kayari na, ke meyari, Diyos ko, pendalasan ku neng penyandu king kayang nasi, kayari na nito, siyempre isip-isipan ku, pwede naman kayang nasi ngeni, pero siguro feeling ku pwede naman, no? Kaya Ama naman kung pwede na, sige, bahala na. Nung manyad nya mu karing kayabe na, bahala na. Shout out na mu kekayu karing kayabe na ning abe ku magobra na. Diyos ko, dinan yu nya mu rung nasi. Promise naman, ini, dekalan ku naman ing kayang ulam. Baka tanu sakali pamalit na namu kekayung mapilan, ne? Pero balu ku kaluguran ya, e pabur, e. No, kaya na ito, maganaka kung asawa. Dininan ku nya namang merienda, baka ta mayari na. O, ita, sige, mamalagwa na ku. Oras na, uling mamako ku naman king oras. Ay, bye-bye, susunod na mu.